Cï rëër wädu luɛɛŋdiɛn cï kɔɔr ba luui atök. Ɛn de thiak de ke adhil yök, ye cin cuɔɔk bä ya kööl, kënë tiip cï riɔ̈c në tɔ̈, kënë ŋɛɛr en tëde nhiɛɛr. Ɛn bï dhil lɔ të cïn lök lök kuany akɛth ke yiic. Ɛn bï dhil rëër wädu luɛɛŋdiɛn, gamdiɛn piɛth adhiac ke niɔp. Alëu löŋ wɛ̈t yum en kɔc cök, ke cï röt dï lëu në luɛɛl, kënë tiip cï riɔ̈c në tɔ̈k, kënë tiip ke cïn lök lök kuany akɛth ke yiic. Ɛn bï dhiɔ̈ɔ̈c, ɛn bï dhil rëër wädu luɛɛŋdiɛn, aköl ke pïïr ka ŋoot bɔ̈ tueŋ. Tëde yom dït ku të tɔ̈ ruɛl, tëde thɔ̈ɔ̈r ku tëde ya, kënë tiip cï riɔ̈c në tɔ̈, kënë ŋɛɛr en tëde nhiɛɛr. Ɛn bï dhil lɔ të cïn Ɛn bï dhil rëër wädu luɛɛŋdiɛn, ku bï daai bï aya ŋɔ̈ɔ̈r. Agut cuɔp dɛɛr nyin de Jordan, agut bä mat tiip cï riɔ̈c në tɔ̈k, kënë ŋɛɛr en tëde nhiɛɛr. Ɛn bï dhil lɔ. Haleluya, haleluya. Awut ke Bɛ̈nydït, nɔŋ kɔc diäŋ ca ke tïŋ, so we ca ke muɔ̈ɔ̈th, we ca ke loor, we ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan wɛ̈ɛ̈t tënë ɛn nyan kuɔcduɔ̈n Ayak, ɛn cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth. An ë Yecu Kritho gam ke duluäŋdiɛ̈, an bɔ̈ ye köölë, ba wɛ̈t ë Nhialic, ba bï ciɛɛr kenë awut ke Bɛ̈nydït. Yani cï Nhialic de pan nhial acï lueel ë bï wɛ̈tde bï tɛɛr piny. Ke yen, yen ke cïn wɔ röt gam wɛ̈tde buk tɛɛr. Ku yen ke cɔ̈kduɔ̈n ya. So awut ke Bɛ̈nydït ë kënë aya cɔl ë luɛɛl. Ke bï rɔt dhil looi, an ë naŋ issue already kenë Wi-Fi. Ke bï rɔt dhil looi, an cï bï ya cɔl ke an ye victim Wi-Fi. Ayo about next time an bï rɔt dhil la kɔɔr different Wi-Fi or different company. Ku ba tïŋ man ben luui ë piɛth. Cän company ë the same, ai ke wëu tök ya ke cuar piny. Ke yen company ayo, aye lueel ë cin tower. Acïn tower piɛth tɔ̈ ë ba lɔŋdiɛn tɔ̈ ɛn thïn, yen ke internet, yen ke cïn luui ë piɛth. But ɛn bï dhil bɛ kɔɔr, acan na laar ë yï të yï Jebel nɔm wala ba jäl tënë ba rɔ ɣooc ba lɔ të thiin tɔ̈ bï tënë luui ë piɛth. So ka kuɔi ë ca luɔi wäär arëët, guɔ ŋadï guɔ puɔl. Guɔ wëët guɔ puɔl, ku laar ë Jebel nɔm. Tënë ë bï la luui ë piɛth. So yen, a luui yen arëët ëmënë. Aca ŋɛi tïŋ, but ë la off. Every 2 minutes ka la off. So ë cie yen la ɣɔn, ë cie guɔ yen la ɣɔn, ku kë cïn a yen la arëët, ajäl kuc. An bï la tueŋ kenë wëët, na la ë tïŋ kë cï rac, ke ka ba bɛ dhuɔ̈k piny ëkööldä, wa wut ke Bɛ̈nydït, ë kërë, ë kɔc nuan arëët, can ba ya col ke anɔŋ issue kenë Wi-Fi. So ba dhil them kenë Wi-Fi. Telephone ca apiɛth arëët, telephone ca apiɛth arëët. Akuɔi na luɔi rɔt switch to another phone, ke bï riääk, ka cï bï riääk, ajäl kuc. But I think Abï dhil la tueŋ. Këden ben wɔ röt miëth ye köölë, aba kɔn kueen, atɔ̈ lëk thɛɛr yic. Ee buŋ ë Daniel. Buŋ ë Daniel cök dïït 9. Ciɛɛr abuk gɔl cök thiin 10, abuk gɔl cök thiin 24, ku lok kɔ̈ɔ̈c 27. Aba kueen thoŋ Jiëŋ Padaŋ. Ku aba kueen thoŋ Liŋgelith, ke käkkä aye röt, këde cɔn ca tɛ̈ɛ̈u wifi ba bɛ tääu in a different location. Na nɔŋ të ben rɔt ŋɛi, na nɔŋ të ben ŋɛi dik, ka ba them ba tääu in a different location. An cï cubak aca lieu nyin, ku cubak ke piny ca ɣer arëët. So, aya luel ɛn, ɛn dhil tɔ̈ kan ɣer arëët. Okay. Aluel ke ŋuɛ̈n maath, dhil ŋuɛ̈n maath, anɔŋ kɔc wëët riɛc ayök ke ka ye kɔc ka piɛth looi. Aba bɛ ŋic them aköldä different places. So, yen aba kɔn kueen thoŋ Liŋgelith. Ku ba jäl bɛ kueen thoŋ Jiëŋ. Abuŋ Daniel, yen aba kueen King James. Aba kueen King James. Again, ë Daniel cök dïït 9, ciɛɛr abuk gɔl cök thiin 24, ku lok kɔ̈ɔ̈c ë 27. Aluel 70 weeks are determined upon the people and upon thy holy city, to finish the transgression and to make an end of sin, and to make reconciliation for iniquity, and to bring in everlasting righteousness, and to seal up the vision and prophecy, and to anoint the most holy. Know therefore and understand that from the going forth of the commandment, build Jerusalem unto the Messiah, the Prince, shall be 7 weeks and 62 weeks. The street shall be built again, and the wall, even in the troublous times. And after 62 weeks shall Messiah be cut off, but not for himself. And the people of the prince that shall come shall destroy the city and the sanctuary. And the end thereof shall be with a flood, and unto the end of the war desolations are determined. And for 1 week. And in the midst of the week, he shall cause the sacrifice and the oblation to cease, and for the overspreading of abomination, he shall make it desolate, even until the consummation, and that determined shall be poured upon the desolate. Aca kueen ë King James, King James anhiɛɛr kɔc juëc, but aköl kɔ̈k acï rɔt ë duɔ̈ɔ̈r piŋ apiɛth ya. Anɔŋ other translations tɔ̈, but ë kaar ba kueen ë ye köölë ë King James. Wɔ bï jäl lɔ ë thoŋden ë Jiëŋ, ku again ë thoŋ Padaŋ. Yen ka bän ë kueen, anɔŋ ka diäŋ bï ɛn duɔ̈ɔ̈r ya nuan, but aba dhiac ke juɛɛr kek alä apiɛth. Aluel adhorou, raan 70 ke run, ee kaam cï Nhialic mac bï yiën kɔcku kekë pänydït ɣeric gäm nɔm lääu. Gäm nɔm lääu në kärɛc yiic. Bï gäm nɔm lääu në kärɛc yiic kekë luɔi rac. Awäc abï puɔ̈l, ku piath ë piɔ̈u athɛɛr abï gɔl. Ago nyuɔɔth ku kakë tiit ya yiic. Ku bï të ɣeric aläl tɔc, bï gäm Bɛ̈nydït. Gäär ë kënë piny, ku yökic. Gɔl ë kööl bï ë löŋ tääu, gɔl ë kööl ben ë löŋ tääu, ben ë löŋ tääu piny në luɔi bï Jeruthalem bï lɔ yïk. Agut kööl le Bɛ̈nydït, agut kööl le Bɛ̈ny cï Nhialic lɔi bɛ̈n. Run kadhorou, run kadhorou, raan dhorou abï wan. Ku Jeruthalem abïk yïk kekë kueer, ku kariil bï yen tiit, ku raan 70. Abï kɔ̈ɔ̈c në run kedhorou raan 62. Ku abï ya kööl ke nuan, ku ka bï ya kööl ke nuan. Ku të cï aköl ke thök, Bɛ̈ny cï Nhialic lɔi abï riɔ̈ɔ̈k akuur, abï riɔ̈ɔ̈k akuur. Ku pänydït kekë të ɣeric abï keek riɔ̈ɔ̈k në bɛ̈ny ril ë tör pec wut. Ku thök de käŋ abï bɛ̈n cä mool, I think a flood, abï bɛ̈n cä mool, ke bï tɔŋ kekë riääk cï Nhialic guiir. Yen abï naŋ mɛn ril ë tör kekë kɔc juëc. Aluel a bɛ̈ny, ku yen bɛ̈ny, yen bɛ̈ny abï naŋ mɛt ril, abï naŋ mɛn ril ë tör kekë kɔc juëc në run kadhorou. Ku të le ë biäk töŋde ë kaam wan, abï ka ye nɔ̈k dɔm. Aluel abï ka ye nɔ̈k dɔm, kɔ̈ɔ̈c keek, miaac ya gam. Ku kë nhiɛɛny, ku kë ë kɔ̈ɔ̈c riääc abï tääu në luaŋdït nɔm, ku abï tääu, ku abï tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n aɣet të bï aköl ke raan ë tɛ̈ɛ̈u en ëtënë thok thök, aköl cï Nhialic ke gäm en. So kënë aca kueen thoŋ Padaŋ. I guess they were trying to be very careful, acan bï war aca piɛth. Anɔŋ ɣɔn thii kën ku ke piŋ, ku ka ca kueen në thoŋ Lëŋgëlith, ku ka ba dhiac ke dhuɔ̈k piny, ŋadï, ë thoŋ Jiëŋ. Ayek kueen apiɛth, ke kɔc ke gät en, ayek kueen apiɛth, kueen lɔ apiɛth kenë keek. Acïn kë cï kuɔc gɔ̈t. Ë të thiin koor, yen ke wɔk jäl duɔl anuan. So wa wut ke Bɛ̈nydït, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, wɔ bï Nhialicda abuk kɔn dhuɔ̈k alɛɛc, ku wɔ bï lɔ̈ŋ, Nhialicda abuk lɔ̈ŋ, acan bï ye kënë, bï ca la tueŋ. Acïn kë lëu bï la tueŋ, luɔi Nhialic acï lëu bï la tueŋ të cïn Nhialic. Lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ë të nɔŋ yïn, Baba Yakoba Aducaŋ, cak nhial ku piny ku baar ku ka tɔ̈ thïn kedhie. Yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc, Baba, yïn ke cak wɔ ku yïn ke tɛ̈ɛ̈u wɔ ke ye piny. Yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc në muŋ cïn wɔ muk wei wäär aköl aba wɔ bɛ̈i kööl ciɛ̈t kënë, Baba. Acïn raan nɔŋ ë luɔi ë yïn yï tök, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ku ka yok lueel ya dɛc, kɔc cï jäl wäär aköl, ku kɔc cï be tɔ̈ tënë ye köölë, ë thaarden ke bɛ̈n. Ku na ca wɔ puɔ̈l, aca wɔ ca tïŋ ëkööl cït köölë, Baba, ke yen yic kony, ke cɔl yïn wɔ ca dɔ̈ŋ ba nyuɔ̈th wɔɔk, yïn Yakoba. Ba wɔ nyuɔ̈th dhëldu, ba wɔ dɔm cin. Ku ba wɔ dɔm cin, ku ba wɔ nyuɔ̈th, Baba. Can acïn raan wɔɔk nɔŋ kë nyic. Ë bɛ̈n yïn bɛ̈n nɔŋ wɔɔk, yïn ka yïn wɔ lieu nyïn. Cï Bible acï lɛ̈k wɔɔk, wɔɔk ke tɔ̈ ke wɔ cï thou, ku yoku cöör, ku cu miŋ, ku cïn kë yoku piŋ. Ana ë wäär ca bɛ̈n nɔŋ wɔɔk, yen ka cïn wɔ ya naŋ ka yoku ke piŋ. Yen ka tɔ̈ awutku tënë ye köölë, nɔŋ ka kɔɔr ke bï ke piŋ. Ku ë luɔidu yïn Bɛ̈nydït. Yen yïn thiëcku ba dhiac kïn ye continue ba wɔ ca piŋ wɛ̈tdun. Bu thiäŋ në yen ku ba ke wël ke ba ke com wɔ piɔ̈th, Baba. Ba ya microphone du, cïn kë ba juak ka ku yiic. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Okay, again, wut ke Bɛ̈nydït, we ca ke muɔ̈th, we kɔc, cï man can ë lueel, an bï ya continue, an dhiac ka nɔŋ issue kën internet. Ke an kën guɔ lɔ, ë këdɛn ben wɔ jam thïn. Anɔŋ kë cï rɔt looi wäär, ku ka yöö, acï kɔc kɔ̈k ke week acï ŋɛi piŋ, ku ka kën kɔc kɔ̈k ke week akën ke piŋ. Ku kënë, adhiac ke ye kak Nhialic. Anɔŋ raan cä piŋ, ke luel ke ë raan kak, ë raan piööc ë wɛ̈t Nhialic, ku ka cie raan nyiɛi, but acä bï piŋ internet nyin, ku ke cï lueel, aluel cï lueel man adë, ke Nhialic de pan nhial abï kɔc jɔr ke pɛɛi nïn 30, ŋadï 23, ku, or 24. Ë kënë, ë la bɛ̈n kɔc kɔ̈k jam thïn. Acïn kɔc kɔ̈k jam thïn, ku ka cï kɔc kɔ̈k, ku ke announce. Anɔŋ ɣɔn kɔ̈k, ca yï yöö ŋadï nyin, aca yöö internet nyin, ke nɔŋ kɔc cie gɔ̈r. So we cie këdë abac, ë raanë. Usually, na nɔŋ raan cï bɛ̈n bei, ku lueel lë, Yecu Kërtho abɔ̈ bï kɔc bï jɔr, ke kënë kɔc aye ke yï thääu piny arëët, ku ka ye kɔc, aye lööm, ke ye këdït. Especially kɔc ye raan kuany cök, aye ke lööm ke ye këdït, ku jɔl a kɔc kuc wɛ̈t Nhialic, aye ke lööm ke ye këdït. So wa wut ke Bɛ̈nydït ke ka cït kaka akɔɔr ben wɔ ke nyïn a tiit. Pɛɛi nïn 23 ëbɛ̈n, ku kɔc akën ke jɔr. Pɛɛi nïn ku kɔc a. Ku yen raanë, ë cï lueel ku lueel lë ye Yecu Kërtho yen cï tuɔl nɔŋ en. Ku lëk en, man adë ke kënë abï rɔt looi. Ku yen ke kë cïn bɛ̈n ku bï ku lueel. So wa wut ke Bɛ̈nydït ke ka yïn ë lëkä, akɔɔr bu nyïn a tiit keek, because ka juëc aye rɔt looi. Ë raan acä nyic, lakin kɔc nyic en, aya ta man adë ke keek, aya ta man adë ke keek, adhil, acï dhil gam. Ku kɔc kɔ̈k atɔ̈ ke ke cï riɔ̈ɔ̈c. Kë rɔt looi, të cïn raan yïn ya cï, të cïn bɛ̈n bei ku ye raan maruf, ku bï ku lëk kɔc, anɔŋ kɔc kɔ̈k aye looi looi aye ke puɔ̈l. Aye looi looi ken aye ke puɔ̈l. Ku kɔc kɔ̈k aye ka ken ɣaac. Ku kɔc kɔ̈k aye tɔ̈ ke cï nïïm mum. Kɔc kɔ̈k alëu ben raan miɔl. Alëu ben raan bänyde, alëu ben raan ka piɛth ken ke tɔ̈ kenë yen, alëu bï ke rai. So acie kë kɔc ke ka cït kaka. Ku na nɔŋ raan cie ka cït kaka, cï ke piŋ, ke ke kɔɔr ba viewers ku ba ke ya kony, ba viewers ku ba ke ya kony. Ku ba kɔ̈ɔ̈c ke yï rëër tɔ̈r në jamic. Ba viewers ku, ku jɔl a kɔc kɔ̈k ba ke kony. Ba lueel ke nɔŋ raan cï bɛ̈n bei. Ku raan aye lueel piny abï thök. Acie piny bï thök. Yecu Kërtho ëbɛ̈n abï kanitha abï jɔr. Ku yen duɔ̈kkë gam. Can acï Nhialic de pan nhial, acï lueel ku lueel ëlä, ë ka cï raan nyic thaa, ku ka cï raan nyic hour. Thaa ben ye kënë bï rɔt looi. Yecu Kërtho cï lëu ben nɔm waar. Acï lëu bï këde cä gɔ̈t ë Bible yic, ku ber ba la bɛ̈n ber kɔc kɔ̈k ba bï tooc, ku lueel ëlä kënë, ë an cä nɔm waar. Aliu, ë ka yïn yakë aliu. So akɔɔr bï kɔc ya careful arëët, ë kɔc cï ya bɛ̈n bei, ke kɔc yïn ëlä, aye ke cɔl nebi ka lueth. Ë manë, ë raanë, ë ya nebi a lueth. Because ë kënë akër a looi. Ku töŋ de nebi ka lueth, aye ka juëc rai. Ku ɛn ë cï wëët yen, ku ke kuɔc man adë ke raan ë be kënë looi. Ee kë cï Nhialic tom tääu apiɔ̈u ban wëët. Aca wëët yen acï de pɛɛi lɔ. Ku aca bï lueel purpose nebi ka dhuɔ̈m, asa man ë raanë. Ŋadï ke ke cï kër rɔt looi, rapture ke ke kër rɔt looi, kɔc akën ke jɔr. Yakë tääu wäär ëmënë ke bï kɔc bï lueel. Abï lueel ake kɔc ke Nhialic kë, alueel aka ya lueth. Kɔc wɛ̈t Nhialic lueel, alueel akeek, ayek aka ya lueth. Aka cïn Nhialic. Na nɔŋ Nhialic, ee kë rëër raanë ë dï cï rɔt looi. So wë keek purpose den aa kɔc yɛi roor ë dhël Nhialic yic. Today I believe kɔc ke ye raan ë woi. Ku kë cï lueel man adë ke piny abï, ke Yecu Kërtho abï kɔc jɔr, ku ka kën kɔc jɔr, abï raan gäk abï nyaai. Raan gäk ye yen, raan gäk ye yen woi abï jäl ë raan gäk ye yen woi, acie yen bï bɛ ya woi. And I don't blame them. Because yen, na ye raan ë ya gam, ke ye raan ë Nhialic ka ca ber woi. Because kë cï looi tënë ë këdït arëët. Number one, kɔc aa röt nɔ̈k. Na ye raan tɔ̈ ke koor ë gämde ka näk rɔt. Raan tɔ̈ ke koor ë gämde ka diɛɛr arëët ku lueel ëlä cï ŋɛi waan. Raan koor ë gämde alëu, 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 ku ke rɔt looi ŋadï thɛɛr ɣɔnic. Ku të cïn Paulo, të cïn ë bï luɔi thïn, kɔc aake cï riɔ̈ɔ̈c ku lueel Yecu Kërtho ë kɔc jɔr. Acï Paulo acï bï dhuk nɔm ë Bible. Ku lëk kek yith kë cï Bible lueel kë. Ku yen ke kë buk ya looi yada. Raan nyic Bible, ku cï nebi ka lueth cï bɛ̈n, ke ka kɔɔr bï kɔc aa kɔ̈ɔ̈c ë cap. Ku luel a kënë acïn kë luel mel mel. A luel a kënë aka cie yic. Ku duɔ̈kkë gam, we viewers ca, duɔ̈kkë kɔn gam. Ë kënë akën Bible akën lueel. So, wek wa wut ke Bɛ̈nydït, nebi ka lueth abï juëc. Akuɔc man piŋ wek ɛn, wa wut ke Bɛ̈nydït, akuɔc man piŋ wek ɛn, na nɔŋ raan piŋ ɛn ëtɛ̈ɛ̈n, ku ke yïn luɔi thumbs up. Ku na ye rɔt tɛm, ku nɔŋ thaa cïn wek ɛn piŋ, ke we luɔi ke thumbs up, because ɛn cï kɔɔr ba ya continue, ku ba bai, ku ba këdäŋ, ba ŋadï ba la delete. Na la ye ɣoi alë, të cän thök, ku la tïŋ kë rac ka ba delete. So ɛn, an cï kɔɔr ba ya continue, an cï kɔɔr ba ya continue, ke nɔŋ issue. So, ë kënë yen ke kaar ba share kënë wek. Nebi juëc ka lueth abï bɛ̈n. Ku purpose den ë bï kɔc ke Nhialic bï ke nyaai. Raan ëmënë nɔŋ kɔc juëc cï ke nyaai ë Nhialic cök. Ku yen atɔ̈ ke cï dhom, ku ke kuc man cïn ye dhom. Ku yen ëmënë ke bï jäl bɛ bï lueel, bï jäl bɛ bï lɛ̈k kɔc. acie kë nyiɛɛi. Ku ke kɔc yïn yakä, abï la bɛ̈n, bedel ma ben ë lueel, ku lueel lɛ ɣɛn, an cï kë raan dhuɔm ë ca lueel, abï la bɛ̈n bei kenë other excuses. Acan bï kɔc convince. So wɔ kɔɔr buk ya careful ë kɔc yïn ya. Ë yadë, acï kɔɔr ba raan tök ba ya kuany cök. Acï kɔɔr ba raan tök yen ba ya kuany cök. Töŋ yen, të yen raan töŋ yen ye kuany cök arëët, ka lɔ bï nyin Yecu Kërtho löök nɔŋ yïn. Ku na kën raan ë kën bɛ̈n ku kën jam, ke yïn cïn piɔ̈u baŋ ade looi, yïn cï kɔɔr ba piŋ wɛ̈t Nhialic, duɔ̈kkë looi kek akäl. Yïn lë ba daai ë kɔc kɔ̈k. Cï man diën ɛn ayak, an lɔ daai ë kɔc kɔ̈k, acan aye Nhialic de pan nhial, aye lueel ëlë, aye lueel thëkën, ë thëkën, aye cam thok. Aköl kɔ̈k ku kɔɔr ba tem, yïn thëkën aye looi ëlë, kënë thëkënde. Ku na looi ke thok ëlë, ka lɔ bï muɔth. Ku yen ke cökda, you know, kɔc ɛn ɣoi aca. Okay. So, yen wa wut ke Bɛ̈nydït, Nhialic de pan nhial ë wɔ yiën miɔ̈c. Raan dɛ cï yiën miɔ̈c ben ya dupiööc, raan dɛ cï yiën miɔ̈c ben ya ŋadï, raan ŋadï, worshipper. Raan dɛ cï yiën miɔ̈c ke nebi, raan dɛ cï yiën miɔ̈c, ë miɔ̈c cï tɛ̈ piny. Ku kë yen miɔ̈c tɛ̈ piny, ŋadï, Nhialic, aluel acan ben wɔ ke röt ya kony. Ben wɔ ke röt ya kony. Raan piööc abï kɔc ke Nhialic ya piööc, raan nebi abï kɔc ya lɛ̈k ke lueel Nhialic, raan nyuɔth abï kɔc ya lɛ̈k ke cï, you know, ku raan käŋ wari, raan thok wari abï kɔc ya lɛ̈k ke lueel Nhialic. So wɔk wɔdhia, so, but acï kɔɔr ba raan tök yen ba lööm, ku ba ɣoi, ku luel raan na cï bɔ̈, kan cï piŋ wɛ̈t Nhialic. No, don't do it. Wɔ kɔc ke Nhialic wɔdhia agut cï week, abï raan week ëmën ku ler ŋadï këdäŋ yic, live ku le jam wɛ̈t Nhialic ala piŋ. Tɛ̈k de nɔŋ kë kɔɔr bï Nhialic lɛ̈k ɛn. So week, wa wut ke Bɛ̈nydït ke thiinë, yen ke kaar ba lueel, ke ka wäär cï röt looi ka. Ku wɔ bï jäl lɔ ë Bible dɛ yic. Bible dɛn ye köölë, na ye raan yïn bɔ̈ nhiɛk yïn cï gääu, ke buŋ Daniel. Daniel cök dïït 9. Ciɛɛr ë gɔlku cök thiin 24, ku loku kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 27. Ë buŋ Daniel, Daniel acu, ku kɔc Bible kueen, a buŋ Daniel acï yök. Daniel ë raan töŋ mïth ke Judai. Ë pec ɣɔn, raan ë cɔl Nebukadnezar. Ë cï bɛ̈n bï ku riëk Juda, can Nhialic de pan nhial ë cï luel Juda bï riɔ̈ɔ̈k, acï ke them bï ke waai, bï ke waai, or acï ke them bï ke wuɔ̈n. I don't know, nyiën ku waai aya ke mix up sometimes. But acï ke wuɔ̈n, acï ke wuɔ̈n arëët. Ku luel lë jälkë rɛɛc yic, ku cï gam ë run juëc. Go luel kënë, ku aye luel kënë ba looi, ke yen Nhialic de pan nhial ë luk acï bï bɛ̈i. Kë cɔl judgment acï bï looi. Juda ë bï jac, ë raan cɔl Nebukadnezar acï bï tuɔɔc. Nebukadnezar bɛ̈n bï ku riɔ̈ɔ̈k Juda ku jɔr ke wɛ̈ɛ̈tkë. Cak ke piŋ. Ke yï Micak ya Abednego ku yï Daniel ake jɔr. Ku ka tiɛɛn ke tiɛŋ thïn ake cie kɔc abac, ake jɔt ke paan Melek, a ruäi kën ai wɛ̈t ke paan de Melek. So kek ai royal, aya dir, ake cie mïth abac. So na cï ke jäl a Nhialic de pan nhial, ania Daniel arëët. Ku Daniel ë piɔ̈n Nhialic aye looi. Daniel acï Nhialic acï bï la muk wei arëët. Ë bï la tɔ̈ kënë Nebukadnezar, ku ber ba tɔ̈ kënë wën Nebukadnezar, ku ber bɛ̈nyde agut të ben ke cɔ kɔc ke cɔl ë Midian abï jäl bɛ̈n. So, ke yen run alɔ, Nhialic de pan nhial ënɔŋ kë cï lueel Jeremiah thok. Man adë ke Juda acï bï dhuk. Mïth ke Juda acï bï dhuk agut të ben run ke 70 thök. Ke yen kënë thaban, Daniel acie nɔm bï ta, ku jiël ke ka cït ka ke jiël ke ta. So go paanden go ta, go Jerusalem go ta. Ku tɛɛk ke ɣɔn cï ŋade lueel, cï Jeremiah cï lueel. Ku ye kɔɔr bï nyic, ke yen kënë acïn jäl bï lɔ̈ŋ. Can ye kɔɔr bï nyic ke kaka, paanden, ku jël a kë cï Jeremiah, tiɛɛr Jeremiah cï lueel. So ke yen, ɣɔn kɔɔr en ben nyic, aluel ke bï thil. So wa wut ke Bɛ̈nydït, thil ee kë piɛth arëët. Ai, nɔŋ këdun ye kɔɔr ënɔŋ Nhialic cï cɔk aköl tök ke yïn thil. Thil apiɛth arëët. Ayen, aluel ka yen, yïn piɔ̈u kuɔɔr. Thil ayen Nhialic aye gam të tɔ̈u yïn kë yïn cï piɔ̈u kuɔɔr piny, ku ca ka ke thil, ca ke looi apiɛth. So yen Daniel ë bï thil, ku jiël lɔ̈ŋ. Ku ka ke lɛ̈ŋ en keek cï man ënë cïn wek ke piŋ, ë Jerusalem, about paanden Jerusalem. Ku jël a, ku ke läŋ yadë, a wɛɛc ke kɔcken. Ta tɔ̈ keek cïn ke thiai wei ya, ë ya wac. So yen ë läŋ bï Nhialic de pan nhial bï kɔcken, ë läŋ. Hello. An tɔ̈ live, eh? Aya cɔl ye raan kɔɔr ba lɛ man adë kek acï piŋ. So, ë läŋ ë rɛɛc de, ë läŋ ë rɛɛc kuar. Bï Nhialic de pan nhial bï kuarken bï ke päl kärɛcken. Ku ke läŋ ë paanden. So kek aa ke lɛ̈ŋ en keek. Ku ka ca tïŋ lɔ̈ŋden ë lɛ̈ŋ en abäär arëët. Acïn kë kën jany en. Ë jam ke piɛth cï Nhialic cï ke luɔ̈i kuarken. Ku rɛɛc cï kuarken cï ke bï luɔ̈i Nhialic. Agut cï keek. So kënë ë läŋ acan bï Nhialic bï piɔ̈u käi ku bï ke päl kärɛcken. So kek aa ke kɔɔr keek. So ëtɛ̈ɛ̈n të wën cïn lɛ̈ŋ en ya, ka luel ka cïn malaika Gabriel, luel ke bï bɛ̈n ku ke bɔ̈ ke kat arëët, ë bɔ̈ with the speed. Ë bɔ̈ ke kat arëët. Na cï jäl bɛ̈n, ke Daniel acï jäl yɔ̈ɔ̈k, ku luel, yïn Daniel, ka ka ca ke thiëc, ka bɛ̈ɛ̈i yɛn keek, cï Nhialic de pan nhial bï ke bï lɛ̈k Daniel. So ëtɛ̈ɛ̈n acï malaika Gabriel acï bï lueel ke käkä. Alueel, wek cï ke yiën wik ke 70. Acï kɔc kɔ̈k acï gɔ̈t ke ye wik ke 70. Ku ka cï thoŋ Padaŋ acï gɔ̈t ënë ë dhorou na 70. So ke wik ke 70. Abu lööm wik ke 70. Abï rɔt piŋ apiɛth ënɔŋ wɔɔk. Wik tök anɔŋ ë run ke dhorou. Ku ke wikkë aluel ayek 70. Ku na yek 70, ku luɔi dhorou multiply kenë 70, ka la bɛ̈n run ke 40, ke ka la bɛ̈n run ke 490. Ka la bɛ̈n 490 years. Të mɛr yïn ë keyic. Ku kënë ë timeline, ë dhaman nɔŋ kë kɔɔr bï Nhialic bï looi thïn. So kënë yen ka jiɛɛm ë buŋë, ku yen ka buk piŋ. Anɔŋ ka cï röt looi, ku ka nɔŋ ka kën röt looi. Yen ke ke dhiɛɛc, yen wɔ dhiac ke wɔ piööc buŋ Daniel. Ke ruɔ̈nkë, 490 kä, acï lueel, ka nɔŋ ka bï röt looi thïn, ka bï Nhialic bï ke looi. Töŋ ka bï Nhialic bï ke looi ke run ke yiic, ku ka jam kenë Juda, a jam kenë mïth ke Israel. Acï jam kenë wɔɔk. Ë jam kenë mïth ke Israel. Alueel ke run ke, Alueel lɛ ka ben ke rɛɛc puɔl. So alueel Nhialic de pan nhial, alueel lɛ, so ke ruɔ̈n ke, aa ruɔ̈n cïn Nhialic ke, aa run cï Nhialic ke mai. Yani aa run cï Nhialic ke lueel, ë ben ke kärɛc ke kɔc, kɔckuɔn puɔl. Acï malaika acï lueel ya. Acï lueel ka ye run cï Nhialic lueel, ë ben kärɛc ke kɔckuɔn puɔl, ë number one. Ben pany, acan yen ë cï thiin ë Jerusalem, ë cï thiin ë Jerusalem, paanden. Go lueel apany ɣeric, ku kärɛc ke kɔckuɔn abï ke puɔl. Ë number one kënë. So alueel awɛɛc abï ke puɔl. Alueel ka ben ke kärɛckuɔn abï ke nyaai. Ë tök kënë. So ke ruɔ̈n ke, ke cï Nhialic lueel, alueel kärɛckuɔn abï ke nyaai. So ë number one. Number two, acï lueel lɛ, so acu piŋ man adë ke lueel awɛɛc ken abï ke puɔl. Ku yaku piath piɔ̈u or lɛ jek athɛɛr, alueel ka bï gɔl. So awɛɛc abï ke puɔl, ku lɔ jek abï gɔl. Ee kë cï Nhialic de pan nhial lueel, ë bï luɔ̈i ke mïth ke Israel. Yeŋö yen ke ka ke looi, alueel acan bï ka cï nebi cï ke lueel bï ya yith. Ka cï nebi cï ke lueel bï ya yith. Ku bï luaŋ de Bɛ̈nydït tɔi. Luaŋ de Bɛ̈nydït, alueel bï tɔi, ku bï yiën Bɛ̈nydït. So bï anoint, ë diäk, anoint the holy place. So holy place, alueel ka bï anoint. Ku acï thoŋ Jiëŋ, aca piŋ kë cï lueel abï tɔi. You know, bï anoint, ku bï dhuɔ̈k Nhialic, ku bï dedicate, ku bï yiën Nhialic. Cï kë ɣɔn cï Solomon cï looi. So ke ka ka cuk ke piŋ ke diäk. Ku ke ka ka nhial lɛ̈ŋ ŋadï keek. Lɛ̈ŋ Daniel keek, ku acï Nhialic de pan nhial ë lɔ̈ŋ acï la dhuk nɔm. Ku le lueel ë yïn kɔckuɔn aba ke yiën ke ruɔ̈nkä. Ee kë cɔl 70 weeks, a run ŋadï, week ke 70. Ku ke week ke 70 kä, a run ke 490. So ku je lueel lɛ, ë göl ben ke run ke röt gɔl. Ke runkä, ke week ke 70. Alueel ë gölden abï rɔt gɔl ë kööl ben pany ɣer yï. Ë kööl ben Jerusalem ben ye yï. Kööl ben city or Jerusalem bï yï, yen ke kööl ben ke runkä ben ke gɔl. Ku ka bï jäl kueen aya, agut të ben ke runkä thök. So ka yen, anɔŋ bɛ̈ny de miit, cï bï mïth ke Israel, or mïth Juda, cï ke bï yɔ̈ɔ̈k ku luel, duɔ̈kkë lakë ba paanduɔ̈n ba lɔ yï. So na kuen buŋ ë Nehemiah ke ka ka yök kek thïn. So yen ke ye göl kënë. Ŋadï ë bï yï, pany ɣer ë bï yï, city of Jerusalem ë bï yï, acïn cär bï yï thïn, ku looi pany ɣer ë tör, aa kek bï yï. Ku kënë, aluel ala, aa kaam ëtënë, aluel ka bï run ke dï jɔr, aluel ka bï run ke 49 abï ke jɔr. Abï run ke 49 abï kek jɔr. Ku ka luel ke ruɔ̈nkä, ke ruɔ̈n cï ke luelkë, agut cï run ben Messiah bɛ̈n, acan aluel yadä, aluel Messiah yen ka bï bɛ̈n, acan ye ŋa ke bï kɔc bï päl awɛɛcë, ye ŋa ke bï awɛɛcë kɔc bï nyaai, ë Messiah, yen ke jiɛɛm Nhialic. Aluel Messiah abï bɛ̈n. Ku kënë acï mïth ke ŋadï acï baai. Acï Judai ku Itharel acï baai. Ku ke ke lueel, ku kënë ë lueel ë nebi Daniel thok. Man adë ke Messiah bï bɛ̈n. Ku na cï Messiah cï bɛ̈n, aluel ke Messiah bï cut off. So yen aluel ke bï tɛɛm wei. Ku ka buk tïŋ. So aluel Nhialic ke ruɔ̈nkä, ë göl gɔl yïk, ben pany yïk, or ben Jerusalem yïk, agut cï bɛ̈n de Messiah. Aluel ka bï naŋ 62 weeks. Aluel ka bï naŋ week ke 62, ku week ke 7. Ca tïŋ? Okay. So, week ke 62, ku week ke 7. Na löm keek, löm week ke 7, ke të wën aluel a kaam wën yï ŋadï, të wën yï pany ku të ɣer, ku jël a bɛ̈n de Messiah, aluel a ka nɔŋ yic week ke 62. Ku jël a week ke 7, cïn ke pany yï. Na mat ke yï, ke ke la bɛ̈n, ke ke ye week ke 69. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku kënë akɔɔr ku buk nyic. Acan kënë anɔŋ kë tɔ̈ thïn, anɔŋ kë lueel Nhialic. Acït ke ye kë lueel ku abac, but abuk piŋ alë anɔŋ kë dït tɔ̈ thïn. So yen pany abï yï, ku lööm kë cït run ke 49. Ca tïŋ, run ke 49 alɔ. Ku be run kɔ̈k ber kë ba bɛ̈n. Ca tïŋ, run ke 434 ku bɔ̈ Yecu Kërtho. So na löm ke runkä, run ke 49, ku mar keek, run bï Yecu Kërtho, run bï yen keek, ke run aya 483. Ku ke week acuk lueel nia, ë ka ye week ke 60. So ke week ke 60 ke, acïn week ke 60, no, week acuk lueel nia ka ye week 70. En ke cï Nhialic gam. Week ke 70, ke ka cï Nhialic acï ke gam. Ku na buku bu bɛ̈n në dhaman cïn Yecu Kërtho bɛ̈n, ke week cï lɔ, aa ye week ke 69. Ana të week tök ë döŋ wei. Acan week aa ke 70. Pany ɣer ku të la jik. Agut të bï Yecu Kërtho. Week ke 69 alɔ. Ku yeŋö cï rɔt bï looi min bï Yecu Kërtho, lueel go Yecu Kërtho go nɔ̈k. So wën nɛŋ ë nɛ yen, yen ka cïn week tök ë döŋ wei. Week tök ë döŋ wei, ku week töŋ acuk lueel wën, ë week tök anɔŋ yic run ke 7. Yecu Kërtho ë bï bɛ̈n, ë bï thou, na cï bɛ̈n, ke ke bɔ̈, bï awɛ̈ɛ̈c cï man cïn e lueel, bï awɛ̈ɛ̈c ke mïth ke Itharel, bï ke bï nyaai, ku bï thou në, go mïth ke Itharel go ke jai. Luel ke ka cie Messiah den. Ku keek, acïn kë kɔɔr kë bï nyic. Go Yecu Kërtho go lɔ ka, go kanitha bɛ̈i. Ca tïŋ, yen ke të bï kanitha. Wɛ̈t të yï Nhialic, Nhialic de pan nhial, ee juöör kɔ̈k acï ke cɔɔl ë ciɛɛŋde yic. Acï ke cɔɔl ë ciɛɛŋde yic. Acuk piŋ, anɔŋ buŋ cïn Yecu Kërtho jam thïn. Aluel ke kɔckë acï ke cɔɔl bï bɛ̈n tëde thiik. Ke ye ŋɛk la lueel an loi kënë, ku lueel ŋɛk an loi kënë, go lueel lɔɔr, go kɔc tooc, aluɛɛk ke go ke tooc, lueel lɔ cal ke kɔc tɔ̈ ë cäric bï bɛ̈n. Cal ke kɔc tɔ̈ cäric bï bɛ̈n. So ee yïn ku ɣɛn aa ye wɔɔk wa Bor. Bï bɛ̈n ë ciɛɛŋ de Nhialic yic. Yen ke bɛ̈n bï wɔɔk ë ciɛɛŋ de Nhialic yic. Mïth ke Itharel, acï Bible ë cï lueel, alueel Bible ka nɔŋ tim, ye cɔl olive tree. ë tim, ë olive tree, mïth ke Israel, ke ka ke ye kër. But ɣɔn cïn ke Nhialic bï rɛɛc, aluel ago kër kɔ̈k go ke tɛɛm wei. Kër ke tim, ë tim de Nhialic, go kër go ke tɛɛm wei. Yɔku bï kɔc kɔ̈k kër kɔ̈k, ku bï ku tɛ̈ɛ̈u keek thïn. Bï ku tɛ̈ɛ̈u keek ke tim yic. Ye yï ŋa ke kërkë? Aa juöör kɔ̈k. Ee yïn ku ɛn. Ee yïn ku ɛn, wɔ kɔc ke tɔ̈ ke wɔ cie kuat de Israel. Wɔ ka ye këër ë tɔ̈ ke ye këër ye wild. Këër ë tɔ̈ ke cie paat ë Nhialic. Go la bɛ̈i, aluel abï ku tɛ̈ɛ̈u ë ye tim yic. Ayen ke bɛ̈n bï wɔɔk në cieŋ de Nhialic yic, wa wut ke Bɛ̈nydït. Mïth ke Israel, a Bɛ̈nyden acï rɛɛc, ku a Nhialic acï rɛɛc. Nhialic de pan nhial go juöör kɔ̈k go ke bɛ̈i bï. Ayen ë dhaman cïn wɔ jäl tääu. Dhaman, na cï Yecu Kërtho cï thou. Acï Yecu Kërtho cï thou. Na wɛ̈ɛ̈c kuɔ, ku awɛ̈ɛ̈c ke raan ëbɛ̈n, go wiŋ tök go döŋ wei. Wiŋ tök go döŋ wei. Acan acï Nhialic de pan nhial, këdäŋ, e run wik ke 70. Acï ke gam ben, bï naŋ ka looi ke thïn. Ku wik tök ë döŋ wei, wa wut ke Bɛ̈nydït. Wik ke 69, wik ke 69, acïn ke pany ɣer yï, acïn mïth ke Israel, acïn ke Jerusalem acï yï. Ku ka cïn Yecu Kërtho acïn ke bɛ̈n, ku bï ku thou në yïn ku wën, ku thou në raan ëbɛ̈n bï wɔ bɛ̈i bei në rɛ̈ɛ̈c yic. Ca tïŋ, acï wɔ jäl bɛ̈i bei në rɛ̈ɛ̈c yic, ke yen thonden cïn thou go këriëëc ëbɛ̈n kɔ̈ɔ̈c. Adɔ̈ŋ wik tök ë döŋ wei. Ë wik tök cïn wɔ döŋ wei, yen ka yen wɔ. Ë wik tök cï döŋ wei. Ë wik tök cï döŋ wei, yen ka yen wɔ ë buŋ Daniel, yen ka cïn wɔ yen ë puɔl. Ku wik tök cï döŋ wei yen ke kë jiɛɛm raan ëbɛ̈n, ëbɛ̈n, ëbɛ̈n ëmën. Yen ke kööl ë riäŋdït. Wik ke dhorou, ŋadï wik tök cï döŋ wei, nɔŋ run ke dhorou, yen ke kë yak piŋ man adë ke yen ye tribulation. Nhialic de pan nhial abï la dhuu ënɔŋ mïth ke Israel. Abï la dhuu ënɔŋ mïth ke Israel bï keek bï kony. Can na nɔŋ ka dïïr bï röt looi. So, ë jäl lueel alä, ë cök 67 nia. Aluel ka nɔŋ raan bï mɛt looi. Aluel ka nɔŋ raan bï mɛt looi kënë kɔc juëc. Ku mɛnë, aluel ka bï dhoŋ kɔ̈u. Ku mɛnë, aluel ka bï looi ë run ke dhorou. Ye ŋa ke luel abï mɛt looi kënë raan gäk agut cï mïth ke Israel? Ee yen ë jɔŋrac, yen ke kën ë cï lueel. Aluel ë jɔŋrac, aluel ka bï bɛ̈n, ku ka bï mɛt abï looi. Ë ke run ke kedhorou. Ku ke run ke kedhorou yen ke ben riäŋdït rɔt gɔl. Ë riäŋdït tiit, jiɛɛm raan ëbɛ̈n. Ë riäŋdït yen kɔc kɔ̈k jam ku luel alä, a kanitha bï jɔr. Ca tïŋ? Riäŋdït bï bɛ̈n ë ke run ke kedhorou. Ben ë ka dït ya löny nhial, ben ë kueel ya löny nhial, ben akɔ̈l ke cuɔl, ku ben pɛɛi ke thiɛth, ku ben ka wɛ̈ri thou, ku ben läi bï thou, ku kɔc abï thou, ku ka nɔŋ ke ye lueel ka bï ke ya liëu be piny, ku ka bï kɔc bï yɔŋ, ku abï kɔc bï ŋer, ke ka yak ke piŋ ëbɛ̈n ke, ë wïŋ töŋ cï döŋ wei. Ë wïk ke 70 nia ka. Jiɛɛm ë Daniel ka. So, ë lueel ë buŋ Daniel, aluel ka nɔŋ raan bï bɛ̈n, Ku raan ë lueel ake Antichrist. Yen So jɔŋrac. So ke yen ke run ke 70, ke ka jiɛɛm kɔcke, ke ka jiɛɛm abunke. Aluel abun kɔ̈k, ya kanitha bï jɔr ke run ke 70, kën guɔ bɛ̈n, ke run dïïr ke riääkë. Can min ma ben gɔl, ke riääkë gɔl rɔt. Aluel kanitha bï jɔr, anɔŋ ɣɔn kɔ̈k cïn Bible ke jam kanitha bï jɔr, ke riäŋ dïït kën bɛ̈n. Ku anɔŋ ɣɔn kɔ̈k ë jam, man adë ke nɔŋ kë ye cɔl mid-trib. Kɔc kɔ̈k aa jam, kɔc abï ke jɔr ë riääkic. Run riääkic, ke run ke 70, riääk abï rɔt gɔl, ku kɔc kanitha abï ja jɔr. Ku ka nɔŋ kɔc kɔ̈k jam, ku luel alë anou, a kanitha abï jɔr ë thök de ye run ke 70. So ke ka ka tɔ̈. But wɔɔk awut ke Bɛ̈nydït, ke ka ka acïn wɔɔk ke wɔ nhïïm bï nɔ̈k. An ayak, ke kɔɔr Nhialic, kɔɔr ba tök yïn cï rɔt juiir. Ku cï rɔt bï nuaan, bï Nhialic bï kanitha jɔr, ke riäŋ dïït ke rɔt looi, wala bï jɔ na, dunku tɛ̈ɛ̈u ë wɔ nhïïm arëët. Kë buk looi, ë buk röt juiir. Ba piɔ̈ndu ba gäm Nhialic cï man jiɛɛm wɔɔk. Ba rɔt cuɔ̈r Nhialic cï man jiɛɛm wɔɔk. Because thaa ë thaa kanitha. Ca tïŋ Nhialic de pan nhial ë kanitha cï bï tääu cï lii ë kɛm ke runkä. Ë kaam ë week, ë kaam ë week 39, ku week töŋ cï döŋ wei, acïn Nhialic acïn kanitha tääu thïn. Ku kanitha aluel awɛ̈ɛ̈r Nhialic aleer bï. Ku ye yïn aa ka cï ke cɔɔl thïn, ee yïn ku ɣɛn, wa bo, wɔk juöör kɔ̈k. Wok acï Nhialic ë wɔ cɔɔl ë cieŋdec. Mïth ke Itharel kɔ̈k aa tɔ̈ ke rec. Ku ka nyic Nhialic keek të ben ke la bɛ̈i thïn miäk. But manë kanitha ë ɣɛn ku yïn, ku wɔk wɔ juöör kɔ̈k. Ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic alë yïn ku ka lë ɣɛn. Ku luel abäkë në cieŋ de Nhialic yic. Dunku ber ba rɛɛc cï Itharel. Ku dunku Nhialic ber ba göök cï Itharel. Wɔk kɔc cïn Nhialic ke nyin kuany në wɔɔk. Wɔk ke tɔ̈ ke wɔ ye wail. Aca piŋ në awɔk aa ke ye këër cïn, këër tɔ̈ dhatu ke ye këër cï thou. I don't know how to put it. But wɔk Nhialic ë piɔ̈u la käi, ku le wɔ bɛ̈i ë cieŋdec. Ke yen dun Nhialic ber göök. Dunku Nhialic ber ba göök ye thaa. Ku yen ke thaa cï yen wɔɔk thaa. Ku thaa abï kɔ̈c. Ë thaa cï Nhialic yen wɔɔk abï kɔ̈c. So yïn ku ɣɛn, wɔ cïn dhaman bu waste. Piŋku wɛ̈ɛ̈r Nhialic ku buku nɔŋ Nhialic. Ku pälku ku kɔc rec. Ku pälku ku gɛɛk dïït. Nhialic ee këdu yï tök. Raan rɛɛc abï rɛɛc. Cï man rɛɛc cï mïth ke Itharel acie ke kedhie. Anɔŋ mïth kɔ̈k ke Itharel cï Nhialic gam. Awɛ̈ɛ̈r Nhialic cï lɔ bï yïndë? Ala bï ënɔŋ mïth ke Itharel. So acie Itharel ëbɛ̈n cï Nhialic rɛɛc. Yes, të gäk ke Nhialic rɛɛc. But wɛ̈t de Nhialic ala bï në keek. Kek aa leer wɛ̈ɛ̈r Nhialic bï. Acie juöör kɔ̈k. But ëmën ë wäär cïn juöör kɔ̈k jäl bɛ̈i cieŋ de Nhialic, go Nhialic go lueel ë laarkë wɛ̈ɛ̈r bï. Ku yen kek yen wɔ wɛ̈ɛ̈r Nhialic lueel, ku yen kek yen we piŋ, ku yen kek yen we bɛ la luɔi kɔc kɔ̈k, bɛ la lɛ̈k kɔc kɔ̈k. So acï kɔɔr yadë, bu wɛ̈ɛ̈r Nhialic bu ya piŋ, ku lɔ ku rëër ku wɔ në keek. Kën ku lɔ ku rëër kën yen. Na tïŋ raan dɛ̈, kën jam wën yen wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Anɔŋ kɔc tɔ̈ cääric man ala wëët cääric ë wɛ̈ɛ̈r Nhialic. But anɔŋ kɔc tɔ̈ ë jik, ke ke ye kɔc cuk wɛ̈ɛ̈r Nhialic acuk maan. An tïŋ raan Awɛ̈ɛ̈t ë cäric, ku ke London kënë, akuɔ̈c man yen London ku ke Europe. Awɛ̈ɛ̈t ë wɛ̈t Nhialic go tik, go bɛ̈n tik ke ŋeeny, ku ke yï tiŋ dït awɛi, du naŋ run ke 70. Ee ŋeeny aluel ke pe lɔ be raan bï ŋadï, bï ya piööc ë cäric, ku bï wɛ̈t Nhialic aa lueel, ku cuk raan maŋ nɔm kum. Ɣɔn nɔŋ kɔc tɔ̈, ye määr cïn ke määr, ka ye jɔk tɔ̈ ke yiic, ka ye ŋö, but wɛ̈t Nhialic aleer bï, ku kɔc abï gum. But dunë riɔ̈c. Ɛn cɔk aa tëdiɛn ë luɔi, ku kaar an raan tök cɔɔl, ku jam kënë yen wɛ̈t Nhialic. Ku laar ku caar raan, aca ke kuɔn nïïm ke juëc, an raan tök cɔɔl, ku la jam kënë keek wɛ̈t Nhialic. Ku yen ke cɔ̈kdu. Anɔŋ të cïn we we nïïm kuɔ̈ɔ̈t, ke we ye Jiëëŋ ku yak jam thoŋ tök or ye yï ŋa, ke yïn bɛ̈i wɛ̈t Nhialic nhial. Abï raan dɛ̈ abën nɔm nyin yiɛɛr wei tom jam. Anɔŋ kë bï tom piŋ alë, bï ciɛ̈t ke cïn kë cï piŋ, but anɔŋ kë cï piŋ. Ku pɛ̈lku gɔ̈k dïït de piny nɔm, kɔc ja cool gɔ̈k käk piny nɔm alɔ ba kɔ̈l thop. Ku käk piny nɔm acï kɔc leer paan nhial. Ku ke kakë, ka yïn ke gɔ̈k yakë, ke ka ye ke gɔ̈t ë buŋdu yic. Can aluel abuk ke la, aluel abuk abï la lieu. Ku buŋdu aliep. Buk abï ke liep yic, ku bï tïŋ yeŋö ye looi. Abï luel aŋɛ ake kënë ke ye looi. Or le luel raan ake kɔc luɔ̈p, ku ke ye col ë jiëm kɔc, ku ke kɔc lar, ku ke kɔc til, ku ke dek miäu, ku ke kënë looi. Ke kakë, acï ke kɔɔr ë kitamdu yic. Acï ke kɔɔr ë buŋdu yic. Yïn kɔɔr ka piɛth në buŋdu yic. Ka piɛth cï Nhialic ke lueel. Aŋɛɛda, aŋɛ ake ye kɔc kony. Ku ŋɛ ye wɛ̈t Nhialic laar bï. Ku ŋɛ ye kɔc puɔ̈l kärɛɛcken. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Yen ke thaa kanitha kënë. Ku yen ke jam ɛn. Thaa kanitha acuk bï puɔ̈l ku bu ciɛ̈r Israel. Raan gäk ëmënë, aye Israel ee ke tïŋ, oh, aye Israel areec Nhialic, ku Israel acï kɔɔr bï Nhialic gam. Ku nɔŋ wɔɔk tënë ëmënë. Ku nɔŋ wɔɔk tënë ëmënë. Anɔŋ kɔc kuɔn reec Nhialic. Jiëëŋ kuɔn reec Nhialic atɔ̈. So, wɔ cï ke kɔc kuc ke ben wɔ ke ya, buk ke ya kuɔc la jam, ku luelku ka kɔc rac, ku ka reec Nhialic. Ku kɔc kuɔ ke dhatu areec Nhialic. So ke kakë acie ka nyic keek. Jɔŋrac alui kɔc cii. Ku jɔŋrac akɔɔr bï kɔc nyaai ë Nhialic cök. Ku yen kek yen ye lueel, bɛ̈ɛ̈rkï röt päl pinyda. Ku bɛ̈ɛ̈rkï bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Jɔŋrac anɔŋ kɔc yen ke jam ke nhïïm, bï keek cie pɛ̈l fursa, can bï raan bï wɛ̈t Nhialic bɛ piŋ. Acï kɔɔr. Yen kek yen kɔc engage all the time, ë lɔ ku bï kënë ku bï kë nɔŋ kë piɛth kɔɔr ba tak ke go. Acɔ ciɛ̈r kë nɔŋ kë piɛth kɔɔr ba tak ke go guɔ lɔ ku le waar ku le debei. Ku na kɔɔr ba kënë guɔ looi ke le waar ku le debei. Yen ë jɔk kënë. Or ë spirit tɔ̈ yï guɔ̈p. Ke yen spirit, ë Nhialic de pan nhial yen ke wɔ bï kony. Yen ke wɔ bï ye riɛɛr, acan cuk bï ya piŋ. Yen ke yen ë lueel ayak bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, ayak acï lë bï kony. Ku raan dɛ̈ cï lë bï kony. Ë Nhialic de pan nhial yen ke yï bï ye riɛɛr. Yen ke ca tɛ̈n tiaam, ku yen ke wɔ ye riɛɛr. Wa wut ke Bɛ̈nydït, yen ke kanitha kënë. Wɔ bï kɔ̈ɔ̈c, yen ke kë cï rɔt looi ë buŋ Daniel, buŋ Daniel 9. Cök dïït 22. Agut cï cök, no, cök dïït 9, cök thiin 24, agut cï 20. Ë bɛ̈n bï ku tem ë cï lei, ke ruɔ̈n kë nhial, ku tɛ̈ɛ̈u kanitha thïn. Ku yen ke jam ɛn. But run cï döŋ wei ke 7 kä. Acan bï ya run, bï ya wek ke 70. Or bï ya run ke 490. Weŋ tök ë döŋ wei. Ku weŋ ë na le rɔt gɔl, ke yen ke thök de piny. Yen ka bï ya end time. So wën a gɔl rɔt ëmënë, ku ka luel abï rɔt gɔl ëdë, aluel ka bï rɔt gɔl në bɛ̈n de lawless men. Yeŋa ke lawless? Raan abï rɔt gɔl në bɛ̈n jɔŋrac. Yen ka ye cɔl lawless. Jɔŋrac. Alueel ëmënë amuk wei. Can akën guɔ yiën riɛɛr, can bï gɔl. Jɔŋdït lajik aŋoot ke tɔ̈ ëmën ë piny nɔm, acɔl yïn ku acɔl ɛn. Ke Catan kën guɔ bɛ̈n. Can Catan ë luel ka bï yiën bäny. Anɔŋ bäny abï yiën en, ku ka bï kɔc muk ë run ke dhorou, ke run ke dhorou ka cï döŋ wei kë. Aluel aben ke jɔŋrac abï yiën bäny. Ku na yiën bäny, ke jɔŋdït lajik abï jäl. Ku na jäl jɔŋdït lajik, ke cïn kë piɛth bï cuk bɛ tɔ̈ tënë piny nɔm. Ku thaa bïn jäl bɛ jam, ku luel ëlä ɣɛn ɛn ku ë thaa guɔ̈m. Yïn lëu ba tom dhiac ke yïn dhuk nɔŋ Nhialic, but yïn bï gum. Guɔ̈m abï dït arëët, guɔ̈m yok lueel tënë acï dït. Guɔ̈m bï bɛ̈n ke run ke dhorou, kɔc abï ke tɛm röth. Akɔl, kɔc kën Nhialic gam. Aluel Bible, ë ke ruɔ̈n ke kedhorou, jɔŋrac. Kööl ben ŋadï thany, ben mɛt thany, yen ke göl ke run ke kedhorou. Ku ka luel ka bï mɛt abï thany, kënë juɔ̈r gäk, or kënë raan gäk. Mïth ke Israel abï tɔ̈ thïn. Na cie thany, kööl ben thany ya, ke luel yen ka ben ke run ke kedhorou, run ke riäŋdït, yen ka kum. Ku yen abï kum ke run ke kedhorou. Ku ke run ke kedhorou aake ba tek ke rou. Aake tek ke rou. Run ke diäk ku nuth tueŋ, ku run ke diäk ku nuth ciëën. Ca tïŋ? Ke yen ë jɔŋrac, të le en bɛ̈n miäk, abï piny yök ke cï liääp.